tutorial untuk mengganti mesin kita. Jadi biar mesin baru ya guys ya, lupain ya ganti oli. Kalau bisa 8 bulan itu, kalau bisa 8 bulan, setahun. Jadi nanti nggak usah repot-repot ganti oli, langsung ganti mesin. Kalau enggak langsung ganti motor. Ya ya mas ya, betul sekali. Apalagi ini punya ciwik-ciwik biasa toh, ciwik-ciwik. Nah, jadi kalau oli mesin, oli gardan itu hanya marketing ya guys ya, hanya marketing. Oli itu nggak penting. Daripada beli oli kan mending buat yang lain, buat jajanin ayangnya gitu toh. Oke, semangat mesin baru.